Nabi, mak lahé Nabi nyang tu Nabi kedudukan kalau kena lah. Mak, na malam Lailatul Qadar, na malam uroe raya haji ngon puasa, na malam nisfu Sya'ban, na malam Isra Mi'raj, na malam Tarwiyah, na malam Arafah, na malam Asyura, na malam, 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 malam. Mak, na malam Nuzulul Quran. Ubé na malam-malam nyang mulia nyoe, malam Lailatul Qadar mulia pahala Islam. Mulia. Malam raya mulia pahala Islam. Mulia. Malam nisfu Sya'ban mulia pahala Islam. Mulia. Malam Jumat dimuliakan pahala Islam. Mulia. Malam Tarwiyah, malam Arafah. Hai mak meutuwah, ubé na malam, nyang malam nyang ka Allah peumulia lam Islam uroe nyoe, sehingga tanyoe malam Lailatul Qadar geuyue mita, malam nisfu Sya'ban geuyue ibadah, malam beureukeun Jumat geuyue ibadah, malam-malam laén ata raya-raya nyang geuyue ibadah. Ubé na malam nyoe mak, lôn peugah bak awak droe beuh. Hana malam nyoe lam Islam, meunyoe hana malam 12 Rabiul Awal. Hana. Gara-gara na lahé Nabi Muhammad malam 12 Rabiul Awal, inan keuh na geutanyoe uroe nyoe malam Lailatul Qadar. Na tamong dalam peugah. Bu jih watée geutanyoe geuteu'eu adat.